Iti deti nga gundaway, inte nga ro din amwen, no anyamit ti pakasaritan, ti parikot iti biyag ni Weng nga nagsurat, ita nga malem. Kasti man ti linaon ti surat ni Weng. Dear Cousin, sagbay man nga inak isalaysay dati pakasaritaak nga kayat ko nga iburay kada kayo, ken kayat ko nga pabalakadan. Idanon ko man tinabara akablao ko kada kay amin. Nangruna kada kay ngagserserbi di Tanemars Studio. Kastamet na kablawak dagiti padak nga agbibuya iti deti nga programam. Ilingid naklatan itinagan aweng. Agtawenak iti upatapulo ket inem. Addaan asawa ngem dakkel ti agwat ti edad mi. Keni June nga asawa kasinyo. Awan pa'y ti anak mi keni June. No pa'y addan duwa nga anak ko, kaday di imun una nga nagbalin nga kaayan ayat ko. Nga ti amok idi kasinyo, get awan iti agbalin nga tubeng tapno agasawa kami keni June. Angem iti agdama, ket adda dagiti mangburburi-buri ti panunot ko. Noan niya dagita nga banag nga mangburburi-buri ti panunot ko, dagita ti kayat ko nga iburay ita nga malem. Ngimrugyak man ti amin kasinyong, idi ta napaayak iti damo nga ayat ko. Idi ta insukatnak iti sabalya babae, dahil muna nga kanyat kinadennak, ti ama, ti duwa nga anak ko. Da kayon ti makaamu kada anak ni RJ nanang. Ay na, awan ti pagdanaga manak ko. Kunakmut king ka nga, nanakam dagiti anak mo. Ang sigurado ka ka din, iti desisyon mo. Ngayon kay J kagayan. Sigurado ako nanang. Dahil ti kasayatan nga aramidek, tapno mailiw-liwag ko ti amin nga napasamak. Ay naaya anak ko. Ape nga naskan ngamin nga umadayo ka pa'y laeng. No inawat mo maten ti gasat mo. Nasakit ti naramid ni Rafi kanyak nanang. Wen amok da ita anak ko. Saan nga asi-asi ti kasta nga inaramid na. Nga nangisangput iti sabali nga babae iti balayda. Awan mo ti amok nga nagkurkurangak kinkwanan nanang. Ay na, adadagiti banag nga saan nga masungbatan. Kat nilaeng Rafi ti makasungbat. No apay nga insukat na ka iti sabali. Idinto nga, awan mo ti amok nga nagkurangam kinkwana. Iso nga ron nanang nga kasapulan nga madayuak. Tani, ad-adda nga jak makalipat. Ad-adda nga jak mailiw-liwag ti amin. No kasta nga makitkitak laeng ita. Tirigat na ngamin. Asidig laeng ti ayan. Asidig laeng ti balay ta. Alaala siya. Maawatang ka. Malakit urit na nagsarita kami kini uncle mo di kagayan. Kat si aawat amang pasang biking ka. Maawatan na ti kasasaad mo. Angem tilapan panunutin na digiti anak mo. Angem kunakmat king kuha na nga. Saan napakadanagan digiti ubing tananakam damutan. Saan mumat nga mabalin nga isurot ida. Gapot agbasbasad damat iti kolehyo. Sana bali nanang. May liwliwag ko lati amin. Agsubliak tumila dito eh. Ala, anyang arot ti aramidim sa jay. Urita, nalaingak mat agmasahin na anang. Gapot isong arot ti trabaho iti ispa. Di ka masayangan ti trabaho iti ispa anak ko. Saan mo't kidinanang ta mabalinak mat nga ag home service sa jay. Katimbagak ni Uncle Jimmy. Nga isunton ati trabaho sa jay. Tapos sa anak ba't nga agbalin nga padagsin kadakwada. Rumbing na laing anak ko. Rumbing na nga tumulong ka mat no agnaid ka sa jay. Kaya agsingsingpit ka Kaya namapan ka sa jay kagayan tapno makalipat ka. Bakit no mailawan ka? Nanang,
Ala, amumlatan ti kahit kung asawa na anak ko. Basta, agan anag ka akanayon, kat saan mo apakadanagan dagiti anak mo ditahoy. Diyos ko, tarabayan tak kuma, hindi papan ko siya kakayan. Tarabayan niyo kumamati. Di pamilya ka, pinanawag di Ilocos. Itsapay ko mata, da kayo timang iti pigsa, pigsa di pa kinagam ko, Lord. Diyos ko, masapol nga madayuag. Tapno malipatak, tinalitim nga naglabas ko. Di ba nang lipot kanyak? Di ba nang lipot kanyak ni Rafi? Naputa na sakit tinaramid na, Diyos ko. Itsapay ko ma, na makalipatak, iti adayok. Sabi ko ma, na makasubli ak tumitlaeng dito'y. Nga, awan to niti sakit iti kaungkat. Diyos ko, agyaman ak Lord, agyaman ak unay ka na kayo. Ano sa maa dito'y balay may, weng, kanakan. Agyaman na kiti kada kayo, uncle, tapi nasangbay dak dito'y balay yo. O, ano sa malaeng, nawara, nagiti kay kakasidsid mo, nga ubeng. Awan ti danag yo, uncle. Naruwama ko. Kaslayo lang di amo nagiti kaanakan nyo. Sabagay. Ala, tananusam ti silid mo ni uncle ay. Ala, tumulong ang karod nga gluton, uncle. Ti pangrabyan tayo. Alain ka nga danunan nga rod ni ante, medyo kusina, kat itay pelay nga urayan na ka. Alagyaman ak, uncle, Diyan ka mo nung makasubadak to, ti utang nga na imbaganakin ko kada kayo. Ay, kasta ti agkakabagyan. Agad di inlawlawag kanyak ni nanang mo, ti napasamak king ka. Kundi di lukong asawa ma. Kita si dadaan kami mat nga mangpasangbay king ka dito. Nagsarita kam kini antem. Tuwing ko na. Akit ano samlaing dito siyempre, narigat mat, ti kasasaad dito. Awan ti pagdanagan nyo kanyak, uncle, taado ti amok nga trabaho. Kin maysa, amok ti agmasahe. No kayat nyo, dakay to ti mo na nga customer ko. Ay, alamang nga raw, ay, imasahe na to mga raw. Ibidbida ni nanag mo kanyak kahit nga nalaing ka kanyak masahe. Alaman na, masahe na to mga raw. Kasi, sakit ti likod ko, tunggal sumangladak. Naggapo iti taaw nga mapanagkalap iti kan. Ket na kasanong araw, doawan ti agpamasahe king ka. Mum dito kagayan, dito igid baybay kat saan damat mahilig agpampamasahe. Saan nga problema dahi ta, uncle? Amok mo't iti agtalon. Amok mo't aglaba. Mabalilak to ka umawat iti labada. Ala, sapay kumaa, tamakasapul ka matladagos iti pagsapulam dito. Tapnunod ng tulat tamot ipawid mo, di balayaw. Kataglalo kat na agbasbasan iti kolehyo, dagiti duwa nga anak ba. Wen nga rod, uncle. Bilibak diking ka nga uri kasi tinaramid ti asawam. Ket natibkerlata ti pakinakim mo. Ala, ito nga rod nga rod ijayan, tulungam ni ante, mga gisagana ti pangrabyan tayo, kanakan. Wen, uncle. Ulitek, uncle. Agyaman naklaunay kada kayo. Apo, medyo ilaglagan mo ba si Weng? Uncle? Ay, nasakit mo. Kasta nga talaga, uncle, talaga do't lami istilikod yun. Baam taburakin ta amin nida. Tapno nalaglag ang tirik na yo. Kasta ka di.
Ay na, naghilig ngamin nga aguyos ni Uncle Mo, weng. Iso nga kasta siguro nga dot lamiis na likod na. Eh, wen ngagpaiso anti. Dahil tati kang runaan nga rason no api nga maurnong ti lamiis iti likod ti mesa nga tao. Kat nung amin nalamiis, Uncle, saan kayo nga aguyusin, apo, makababang arik na. Apo, itatalain nga agpamasahe akay. Naganas mo't gayam. Wen ngagpaiso, Uncle, talaga nga mabang-aran ti bagiyo. O, ket no rumuar kayo no bigat, ibagayo ka di kiti karubayo. No kaya datek pamasahe, ibagadalain kanyak. Taag home service ak, Uncle. Ay, wine, mano aya ti singir mo. Kas pagarigan, anak ko, balasang ko. No da kayo, Uncle, libre. Ha? Angim no sa bali nga tao, ibagayo latan, Uncle, nga 350 home service. Whole body no kaday giant. At least mesa oras, angim no ado tilamiis na, iti bagi na kaskada kayo. Siyempre, nabaybayag no kwa. Angim iso lang iso nga 350 ti singerek no kwa kadakwada, Uncle. Ha? Ay, 350. Alakabot kayam. Ngim ta mapanda pelaeng agpaispa ije ile. Isupay ta pagplete daw no gasolina da. Isupay, Uncle. Uncle, ituloy ti nga ron. Tamadamdama. Oh, masakit tumod ita uli yo. Ay, wun man, kanakan. Apo, urekla na bang aran nga nagpamasahe. Nag-iimas nga talaga ti si Deenyo dito, Uncle. Ay, na, presko nga ikan. Kadagdaklis lang itay dayta. Iluto adagos nga antem. Nagsamit nga rin ti karnena. Apay, sa jayan yo, saan ka makarkaraman iti presko nga ikan. Sama mo't, Uncle, ang iman mano. Kanangina. Nalakala dito, iti ikan. Wen nga rin, Uncle. Nakimas na ti sinigang nga maya-maya. Ay, wen, kaadum ta diguna, anak ko. At dayat ta diguna ti saburnan. Nagimas nga paiso, Uncle. Ay, wen kayam, Uncle. Awan ka di pati nakasarita yo, kadagiti karuba yo. Nga mayat ngagpamasahe kanyak. Ha? Eh, imbagak mo't kadakwadan. Angim, sang kamay sadamot nga magimbaga, nga di da kasapulan ti masahe. Tadakan mo't asawa da nga mang masahe kadakwada. Anya? Sa bali laeng mo't, Uncle, di service ko. Ngamin, amok, no sa dino tayan ti lamiis ti bagi. Amok nga buraken. Ken saan nga basta-basta ti masahe, Uncle? Day tamot ti bagbaga kadakwada. Masayangan da siguro ta 350 balasang ko. Ken saan nga nga uso dito? Eh, saan da nga pamasahe dito? Tanaruam dati trabaho dagiti taga dito. No saan nga agkalap, agtalon. Kasta ay ha? Nga problema na ko, Uncle, no kasta nga awan ti agpamasahe. Pangalak nga rin ti pag... Ay, no kayat mo, umay ka sumurot into no bigat. Mapan kami agdaklis manen. Umay ka makipagdaklis Napiala da mabingay mo, mait. Alaman nga rin, Uncle. Kinuman ada amamuyo nga kahit nati agpalaba. Uray, agawat aklata tilabadan, Uncle. Kumpurme, uno saan, mabalinak nga makitalon. Ay, sige. Ay, bagaktuking ka. No adag kasapulan iti kadwa nga agtalon. Ueno adag palaba, anak ko. Agyaman ak, Uncle. Ala, makipagguyod ka lata, kanakan. Ay, sige, Uncle, nalakamat lang. Tayo nagtumulong ng mangi mangguyod ijesangaw. Ay. Sa bagay, dapat padasak mo tin iti nakipagdaklis iti Ilocos, idi. Alis tumod lang. Aguyod ka laing titali. Sapay ko matado ti maalami. Tapno adumat ti mabingay ko nga iyawid ko. Mabaling ko nga ilako. Tati duma, si Dain Minton Narigat mo't na awan ti pagsapulak.
Makagbalinak lang nga padagsen ka na uncle kani auntie. Ano usak ti trabaho? Iso ti rin ang tag dito eh. Agtrabaho. Bayad nga. Bayad nga. Lipatik ti. Nalidem nga naglapas ko. Miss. Ha? Dojak Mariro. Italay nga makita ka dito eh. Kwa. Damok lang ti umay makidaklis dito igit ti baybay. Unak tupay kat. Italay nga min nga makita ka. Ken, manmanuak lang nga makakita iti nalapsat abalasa nga umay makipagdaklis dito igit ti baybay. Si Kamet. Ay, siya gayam ni June. Mabaling ka di nga maamuan ti nadayaw nga nagan mo, miss. Miss, manang ko nam Madlaw mo't nga, inaunaak nga amang nga mitisi ka. Ading June. Apay, mano ka dititawan mo, miss. O patapulo ket talo titawen kon. Ha? Kenweng tinagan ko. Itaklay nga umay dito igit ti baybay nga makipagdaklis. Nabiitak pa nga mi dito Cagayan. Agnaedak ka da Uncle Jimmy. Ni Uncle Jimmy. Kit antik ni Auntie Lagring, di asawa na. Kasinsin ni mother ko, di asawa ni Uncle Jimmy. Iso nga uncle ko ni Uncle Jimmy. Ta antik ni Auntie Lagring, nga asawa na. Ay, kasta ka di? Weng. Nice to meet you, Weng. Kasapay ko matagbayag ka dito eh. Manmanuak namin nga makakita tinapintas nga may makipagdaklis dito igid baypay. Kung nagtumanin keng ka, manangin na, gapunta upatapulo kit talo tawen kon. Ha? Kit si ka, mano ka dito tawen mo na ading ko? 20 kit indem. O kitam? Adayo tigidjat ta. Kasla, inauna kalabasit ka dati inauna nga anak ko. Ha? Ano kasta, dan asawam? Ada ka di imbagak nga dan asawak. Kunam nga da anak mo. Inauna nga anak ko nam, kahit nasawin, saan lang nga may sa ti anak mo. Adan dua nga anak ko. Sa nga pulo ket walo ti tawen ti inauna, sa nga pulo ket inem ti may kadwa. Manula ti gidjat iti inauna nga anak ko. Dakkel mat walo atawon mat. Gabuta 26 years old kon. Ken, apay, nagsina kayo kadi? Iti asawam? Ni dandanin maisangan iti bubu na. Ha? Ay, sige, magipaguyudag dito abay mo. Bayat nga, kasarsarita ka. Okay lang kadi? Awan mo ti dakes na makisarita ka kanya. Interesado ka di pa yung makisarita kanya, kalpasan nga naamuam titawen ko, ken addan dua nga anak ko. Kat apay, imbagam ka di kanya kon, nga saan kan nga nawaya, Weng? Ha? Panagkita kit, panagkunak, nagsina kayon iti dating asawam. Iso nga, mabaling ka di, iti agarem king ka, Miss Weng. Anya? Sika, agarem kanya? Sa anak man nga rabrabaken iti kasta, ading ko dyan. Sa anak latan nga adingen. Norarigam ko, kaslag katawinan talang. Kitaam ti lang ha. Gaputan na, naruwamak nga maibilbilag iti init. Isuwakas iti kulay ko. Katsi ka. Saan nga madlaw nga 43 titawen mo. Mabalin ka di. Saan nga siya tikit-kitam? Kit ni. Kit-kitain datan dagiti kadwating aguy-guyod iti tali. Babami da. Or-orayek ti sungbat mo. Ha? Anya nga sungbat? Numabalin nga may agarin king ka. Ipakadak to kini ang Uncle Jimmy. Kini Auntie Lagring. Amuda.
Amamuda, baro ak pay laeng. Angin, sigurado ka, June? Sigurado ak. Sigurado ak iti marikrik na. Damo ang pailangan nga makita ka, Weng. Amok nga gayatak ken kan. Anya? O sige, umayag tolatan. Umayag tolatan iti balay da, Uncle Jimmy. Katsapay kuma, tas ang ilyen nakto. Sangun nakto kuma. Iti umay ko pa nagdaton king ka. Hey, Weng. Uncle. Tas nga ilim. Ning atajun day dyan, Uncle. Oy, umay ka numot. Umay ka numot agpasyar king ka. Abi nga tang umay agpasyar, Uncle. Ay, kita edya ka mo ah. Agad di pa nagkita. Umay agdaton king ka. Uwi ng Uncle lang yung tijak maawatan. Abi nga siya. Idinto nga nakadadayo tigidya titawen mi. Ken may sa. Adan duwa nga anak ko, Uncle. Ay, kate, sikat ti makisarita kin kwa na ah. Ada siguro nakita na king ka. Nga, saan na nga nakita iti sa bali? Kinapay, dakas ka di ti agayat iti adan anak na. Saan kayo mo nga nagkasar na di asawang ngay muna? So, awan mo ti makita ka dakas na, anak ko. Wena, Uncle lang yung... Amangan no, mangrabrabak laing ni June. Amangan no saan nga seryoso? Amok ni June, kanakan. Nasaya at ka lalaki iso na. Nasaya at tao. Nasaya at nga anak. Iginagpaiswan na. Masansan nga kaduak nga mapanagkalap. Nagagat. Awan ko na'y bisyo na. Ken, awan pa iti amok nga nagbalin nga kaayan-ayat na. Anya? Iso nga saan nga mangrabrabak laeng ni John? Iso nga yung kasanguanan at kanakan. Sige, Uncle. Mamati ka kumakanyak, Weng. Kasano nga mamati ak? Nagaduti pagbalasang dita, nga kasadaram, ubing nga amang imiti siya, nga napinpindas pa'y, nga awan iti anak da iti kinabalasang. Weng ang si kamo tinagpitikan ti pusok, Weng. Diyak maawatan no apay. Uray siyak diyak maawatan. Damo nga makita ka. Dagos nga nagpitik ti pusok para ken ka. June, ikan na kumatigundaway, nga mang paniknik ken ka, ti kinapudnot panagayat ko. Yung mano nga aldaw pa'y laeng nga nagamamuta. Mano nga rabi pa'y laeng nga may nagpinasyar. Abay, nauma ka din nga may kapaspasyarin? Awan imbaga nga kasta. Saan ka nga naragsak no kasarsarita na? Saan man? Naglalo no pagkatkatawain na. Naglalo no is-istoryaan na ti titilada. Aklunek. Nga tunggal sarita ta. Malipatak na iti problema. May lagayam. Kasta mo ti marikrik na kuweng. No makikita ka, ken makasarsarita ka. Kas lamang pukaw ti bannog ko itagmalem. Kiti di kabigatan na. Ad dati ganay gay ko nga mapanagkalap o no mapanagtalon.
mapanagtrabaho. Ket no bilang laeng, dagasat ko king ka. Ad-addan ton tigaget ko ngagsapol. Para king ka. Ken para iti masakbayan ta. Ha? June? Sigurado ka nga talaga? Kunakmat ngay kanak ti gundaway nga mang paniknik king ka. Ket, no kayat mo? No aklunin naklakit ti. Ikalaysa ka. Ha? Kasano nga rod? No aklunin ka. Oh. Ket ibagak nga agawid tayo jay Ilocos. Gapot addaduangan na ko sa tiyay. Baka di mo mapanawan dito yung lugar yo. Ket no saan ka nga sumurot? Tagin na dayuta. Amang ano, maumakan to natlaing kanya. Shhh, nagbas si tabanag. Ha? Ket no ibaga mga intay jay Ilocos, isot pag naedan ta. Why not? Umayak. Sumurutaking ka. Anya? Kasano ti trabaho dito eh. Kasano ti pamilyam. Maawatan dan to. Kasi digmat laing di tayo Ilocos. Mabalinak tulat tamat sumarungkar dito eh. No bilang laing. Tinasisita. Agkadwata. Agdenata. Tapno inal daw matlaing nga may paniknik ko ti padagayat ko king ka. June. Nagmayat nga buy-buyayan ti daluyon saan ka di? Selag ti bulan. Saan ka mat siguro nga simurot kanyak ti tiigit ti baybay, weng. Noawang pa ti marikriknam nga. Na isang sangayan para kanyak. June. Itay inawis nak nga umayag tiliw ti tarukoy di tiigit ti baybay. Imanugutak saan nga gaputa kayat ko ti agtiliw iti tarukoy. Tapno adan to ilakop kabigatan na. Anya nga ron. Simurutak. Gaputa at dami tin marikrik na kapanagayat king kajun. Talaga? Ay, agbayso? Itinabi na panawin nga panagkadwata. Panagsarsarita ta. Amin ngayong pagpakitam kanya. Masigurado nga. Agpit-pitik matan di pusok para king kajun. Agyaman naglaunay, weng. Nakaragragsakak. Di mula mo no kasanot ragsak ko. Mabalin ka di nga rakupin ka. Awan may tidakis na. Jun, weng. Agyaman naglaunay. Agyaman nag. Ipatpateg ka unay-unay. Ket ikariking ka. Aramidik ti amin. Aramidik ti amin. Paragsaking ka. Saan ka nga pasakitan? Kas tinaramid day diin mo ng asawa. Sabay ko matatong palim day nga karim, Jun. Mabalin ka di ngagkang ka. Sige, Jun. Mabalin. Weng, nakaragragsakak. Tas namit kanyak, Jun. Sigurado ka nga awan ni tao nga umay dito'y. Awan. Angin, awan mitlingid ti kalapaw. Sigurado hak nga awan ti umay nga taon dito. Dito igit ti baypay ti kaso nga oras. Madamdama pa laing. Into no parbangon nga umay digiti mangalap.
Ipatpatig ka unay-unay, Weng. Ipatpatig kamit unay-unay. Jun. Oh, pasensya ka no, dito yung laing kalapaw. Okay lang. Nagulong amin dya balay mi. Kenjak ba't kahit iji balay da Uncle Jimmy? Mabainan. Maawatan ka. Ano usan tanga ro dito eh. Diti. Urita. Nagapapak mo diti darat. Awan tiyan yaman na kanya. Uri pa iti kapitakan. Tinasisita. Naipeksata ti ayat na iti tunggal may sa Diyo. Nagyamanan ko kasta. Weng. Diyo. Jun. Sakbay nga. Sumrek na ti taro ko iti abot. Bayam nga. Agay ayam pa'y layang di ti igid. Igid ti baybay. Jun. Jun. Weng. Saan ba't siguro nga lingid king ka? Nga, nagdumalaing ti bagi. Ken ti bagi iti balasang. Nga awan pa'y anak na. Sana parikot data. Saan nga nabukal ti sukog ti barukong kukas iti balasang nga. Okay lang data. Ken ada stretch marks ko. Awan ti anyaman na kanya. Agyaman naglaunay king ka, Jun. Agyaman nagta. Lilukta manin ti puso. Di mo laan mo no kasanot ragsak ko. Shhh. Siyak ti lalo nga pinaragsak mo. Iso nga, bayang ba't na paragsakin ka? Uweng. Jun. Jun. Di mo ka di kayat? Saman. Amo ka magustuhan ti babae ti dayto. Nalaingak nga bumatok iti baybay, iti taaw. Ket ura iti babae. Nalaingak nga bumatok. Isa nga bay anak nga bumatok king ka. Jun. Itan. Umayan di titarukoy ko. Sumuray ka di taabot mo. Jun. Nagtangken, Jun. Kastaon ay ti ingar na. Isa nga kastaon ay matitangken na. Weng. I love you so much, Weng. I love you so much, Jun. Baam tayo itong sumarano. Iti to nalok na nga kudsunin. Saan to nga iti igit ti baybay? Saan nga iti kadaratan? Okay lang, uri kadaratan. Okay lang. Weng.
Jun! Weng! Jun! Oh, di ka di makaturog. Magbit met ti biyahe, nga mapanilokos. Talaga diyak makaturog, nagluga na kiti bus. Kasta ka di. Oh, api kas lamadandanagan ka. Diyak pegamin amo no anya ti agbalin nga reaksyon dananang. Ha? Angim na ibagamot kadakwadan, saan ka di? Uwin, ngim. Basta, adda ka di parikot. Saan nga nga ninamnaman ni nanang, nga iti iyo may kudya kagayan kat mangyawid ak iti lalaki. Ha? Dimit, kunaking ka nga, iton makadanon ta sa tiyay. Dawatik to ti imam katakwada. Kat no manugod ta, o manugod na ti anak mo, ikalay sa ka nga dagos. Awamit ka di problema. Tao manugod na nga manugod. Angim, panpanunutik laing. No anyan to ti reaction da, no makita da ka. Ha? Diyak pa nga minimbaga katakwada nga. Dakkel ti agwat ti edad da. Anya? Di da pa amo? Diyak amo. Diyak amo kung kasanok ng ibaga. Alis tulat mang ibaga. Age doesn't matter ako nada. When ang 16 years. No, 17 years ti kapta. Kunakmat king ka. Ngawan ti anyaman na kanyak. Tidakkel nga age kapta. Tinasisita. Ipatpatig ka unay-unay. Weng. Bahala na. Panpanunutin ka di ti masao ti tao. Di mo laan mo di lugar mi. Nakat ado nga marites. Iso nga pimanawak pa isa dyan. Gaputa. Pacheck nga siyak latat linaunan ti dildila da. Nga tunggal agchichismis da. No kasano nga insukat na day di asawa iti sa bali. No kasano nga liniputan na day di mo ng asawa. Ket siyempre, no, makita da ka, mamamuda ka. Siyak to man ang tilinaon, di dildila da. Taapay. Kiti bagada ang apimatulak iti ubi nga kaskeng ka. Nga anya kanot, nga anya tinakit-kitam kanyak. Nga adan duwang anak ko. Bakit akon? Saan ka madanagan? Saan mo't ka napatig ti panunutin ti sabali nga tao para kanyak? Kasta ako mamatking ka. Di napatig. Amuta nga duwang agit inayat ta. Amuta nga napudno ti panagayat at titunggal maysa. June. Weng. Bakit ako? Katapin ako. Saan nagpitpikid di nga nagmenopause? Kasano nga rutin no saan ka may paayan iti anak? Ha? Saan mo nga panunutin data? Nasken nga panunutin tan. Sakbay ko mga ikalay sanak, panunutin nga nalaing, panunutin nga naimbag data nga baanan. Kasti ko nam, saan ka ba't pa yung nagmenopause? Kinadamat amok nga naganak. Nga sakbay da nag-50. 40 plus titawenda ngim naganak ta. Uy, nangim man-mano. Saan nga ito sa amin? Kahit ka lang nga i-ready iti posibilidad. Kasano no saan ka maipaayanin iti anak? Ha? Oh,
No awan di awan. Sigurado ka? Saan mo ang panunutin de taweng? Di nasisita. Ag-asawa ta. Ket adamot ten duwa nga anak mo. Nga ibilang kumuten nga. Kas bukod ko nga anak. Wen angim dadakkel dan kolehiyo daan. Danag mo na ya. Ala, saan mo panunutin deta? At danto man anak tawin no awan. Saan tong agbaliw ti amin? Sigurado ka? Sigurado ha? Gagangay laeng naklaat ni nanang ko kasin yung idita makita nan mamit na iti personal ni June. Kaya di maamuan na nga adayo ti agwat ti edad mi. Kapag biit laeng nga nasyak ko ba naklaat laeng naawatan namot laeng. Aglalo iti kinasaritan ni June tinagan ti inak kastamot ten digiti anak ko. Ket nagkari nga sa anak to nga pasakitan inkari na kadakwada nga siyak to laeng iti babae iti biyag na. Inaklon da nga rod dagiti duwa nga anak ko ni June akas may kadwa nga amada no pay saan mat nga adayo unay ti gidjat ti tawen da. Adayo pay ti gidjat ti tawen mi nga kini John ngem ti gidjat ni John kadagiti anak ko. No pay kasta naangay nga rod ti panagkalay sa amin nga simple laeng kasinyong ket pudno datay ninamnamak nga siyak manen tinagbalin nga arkos dagiti dila dagiti chismosa kada chismoso iti lugar mi. No anya kanot kinaykayat ni June kanyak idinto nga bakbaketan akon. Nataermet ni June no pay nang barangisit nga puta. Siyempre agtaltalo nagkalkalap. Ngem di dalaam mo no kasano ti ragsak mi nga dua. Gapo iti ayat nga kami iparparik na iti tunggal maysa. Ket bayat ti panaglabas ti panawen kasinyong ad-adda nga maipaneknek kanya kasaan ka nagbidot ti desisyon ko nga nakikalay sa kenkwana. Gaputa nagtalinaed ti kinasayaat na nagtultuloy ti kinaawan bisyo na. Kastamot ti kinagagat na nga agtrabaho no saan nga iti baybay mapaniti karayan agtalon agkonstruksyon kumpurme jack of all trades nga kunada. Ken syempre saan nalatamot nga maliwayan di mangparagsak kanya. Gaputa ubing pay ni June kasinyong karugsuna ket kasta unay mo tiragsak ko tunggalag papas kami tirabii tunggalag kanaig kami. Ket numet makitak nga nabannog ti asawa ipakat ko met ti kinalaing ko nga agmasahe ken kuana. Nakalpasan nga imasahe sa balin tumet nga masahe ti ipakat na kanya. Nga madadagiti gundaway kasinyong nga makitak ti asawa nga agmulmulengleng. Aglalo no to makikita na nga ubing agay ayam iti sango ti balay mi wenno iti paraangan mi wenno iti arubayan iti karuba no makakita iti pada na nga lalaki nga adda karga-karga na sakroy na wenno kibin-kibin na nga ubing no kitak ti asawa kasla na uneg ti panpanunuten na. Ket addamet iti mariknak nga sangkabasit a guilt. Taaging ga ita ket jak pay na ipaayan iti anak. Araramitin mi ti amin kasinyong ngem sa anak matlaeng nga masikugan. Siguro gapo ti kinabaket kon ita agtawen akon iti 46. Talo atawen min nga agdenden na kasagasawa. Ngem di kami pay naipaayan iti bukod nga anak.
Kat adadag iti gundaway nga marikrik na nga tikas lang inpaidam ko ken ni June. Deti gundaway na nga makaputot. Maadaan iti makuna nga putot. Nga deta ti may nga pride ti may nga lalaki. Ang imnumot ipalagip ko, nagbabawi ka din, June? Ha? Anyamot deta ibagbagam, weng. Aging ka ita, di ka pinaipaayan iti anak. Awan pa'y putot mo kanya. Okay, laing ko nakmatking ka. Unay ka na ya. Uwe na nga madadaga di gundaway nga. Makita ka nga agpanpanunot iti naunig. Adamot na, di ka tayo duwang anak ta. Ni anak ni RJ. Di mo ka di, kaya't nga maadaan ka iti bukod mo nga anak. Ti agtao da mismo king ka. Agad, no agad din nagsayaat. No ipaayla din na apo Diyos kadata. Agad pagyamanan ta kasanong ordo saan? Agad no saan nga naikari? Si awatak. Sigurado ka ibagamlain kanya. No anya tipod no nga marikrik nam June. Iso ti marikrik na kweng. Saan mo na ipanunutin day ta? Basta kanain mo nga laglagipin. Anya man ti mapasamak. Ipatpatig ka unay-unay. Dahil ito'y launay ti mang burburi-buri ti panunot ko kasin yung ititawen na nga 20 ket siyam amok nga mapanpanunot ni John ti maadaan mat iti bukod nga anak wenno putot. Ngem bayat ti panaglabas ti panawen ad-addan nga jak maipaayan iti anak ta ad-addam ta bumaketa. Nagpakonsulta kami pay. Awan kanu mati diferensya. Ngem siguro gapulaing iti age ko. Baka saan nga kabayalan ti bagikon no pay jak mat penagmenopause. Ket kanayon kami latta nga agkarkararag kasinyong nga agmilagro nga masikugan nak tumetlaeng ni John ket maipaayak tumetlaeng iti bukod na nga putot. Ngay magingga nga saan kasinyong ket agtalinaed nga buri-buri ti banunot ko dayta nga banag. Iso nga balakatan dakman no anya ti rumbing aramidek tapno no may saan nga maburiburan ti panunot ko. Saan nga umanay kanya nga iyasurnak ni June nga awan ti problema o no saan ko nga maipaayan iti anak. Ngem amok iti kaunggan na ikarkararag na mo nga sapay kuma ket agsikugak to. Dahil di nga rod ti pakabuklan ti surat ko kasinyong ket sapay kuma tadamit ti naibati na nga adal liwliw ken pagsarmingan ti biag kadagiti padak adingeg nang runa kadagiti padak nga daan iti kastoy nga parikot. Umanay ka diti ayat ayat laeng tapno ano tawag na dyan? Umanay ka diti ayat laeng iti agasawa tapno nagtultuloy ti kinaragsak. Kasanon no awan to ti anak. Saan nga tanga agbabawin to ti maysa? Saan nga tanga mauman to ti maysa? Kanagsapol to iti sabali. Dahil talaunay ti kamamak ko nga mapasamak kasinyong baka no mapasamak dayta nga mauman to ni John kaputa jak matlamay paayanin ti anak. Baka no dinton makauray ket agsapol to ti sabali. Baka jak to kayan. No nasakit day di mo na nga panakapaay ko. Nasaksakit to day ito sigurado. Iyon na akong diagyaman kadagiti makaited ti balakad kasinyo ang kadagyaman nakmetking ka ti anos ken laeng mo nga nangurnos ken nangibasa dati pakasaritaan. More power to your program and God bless everyone. Ito'y maburibura na pagaya mo, Weng, iti Ilocos Norte.